Nigo yabo mugoko monene guchase familia ya Nyagusira Samson Nyangwara aricha kurwase kinyoro Gyesuguta iwodi yabo somaro konyoro bokonyi bwa mabati kurwase omo seneta bwe county ya Mira Okongo omugeni oyote bringane nchira yemo yokoboko abamenyi beche semecho angmona banyorete omuchando yo familia mwasirete umwana boy oyo sirete senchera ya gafula wetara macha mwirete esale ngenera Nairobi ali kwirwanira nta ide korupole na ngore nene sana ochase familia ekirana igure mukonya gukwana iga bona bokoranga boy rende nere esalenge na walenge muntu rata buna bakongumbora atume siringi 100 bose 200 bochomuki igo otigiriri yansa bochomuki ikera muntu nero basoka igo ukaraganto kutumaganto bochomuki na mwoko yaranga mwesemereti nungwe nanje kero na igwete ngane kenyoro kyanga kana igo na ate betenga nanje wongo teba ni ngoncho kana iga mwete basa nenko lakini kero bakongumbori na unayo ko gweta bata na gweta bata yana nanjira una mubira isi onde na madenga unande yanka echiro ya sale kalero na ni ngote mesiye mengira ko ndero echiro ya sale oyona bako koro kesi monto mere libutisa ondo to mere bukubi na kana gwetera mpesa na mya ote biyonge china bwa tanalo nyagote na kana kule nyamanga ndo chinairo chiro mongo jammentego Singo Ganairo Misha Wakanete, Walibato Mese pay video yang, or moto mate, you know, Tomanai, and Janana and Annual to the Kand and Atanaga Jason. Japo leg in Tikanata, the singing joke, Umano and Taving over Kongora, those who go na Kurusi, Otarako. You never know one what I'm calling. I say, Uncle Wakarampiamo. I say, Chukuramuanga, Secretary Senator, and then go as around Tanyako and Rakoquatra. I think, yo, to late, Okorova, say, this Omagava Nega, I see.